Sande Saare , tänane sünnipäev , palju õnne kõikide fännide ja toetajate poolt . Aitäh . Täna said sa palju mänguaega ja lõpus kujunes see asi ikka päris pinevaks . Treener usaldas , mängisin , võitsime , noh . Et need vabaviskeid lõpus , need , mis sa järjest seal 20 sekundi , 2 sekundi , 12 sekundi lõppu viskasid , mis tunne on , kui sellisel hetkel mängija viskab nii tähtsad vabaviskeid ? Ma ei tea , mul mingit erilist tunnet ei ole , siis läksin joonele , viskasin ja sain ära , nagu trennis , noh . Et täna olid sa Raiduga ka kaus platsil , mis sa arvad , kas see on nagu tingitud sellest , et lihtsalt meestel natuke erinevad igastused ? Ma usun küll jah , et üldiselt ikka meid ei panda nagu noh , meid pannakse võib-olla korra mängus pannakse kokku , aga praegu oli jah , oludesunnil ma usun , pandi neid nagu rohkem . Et mida toob sinu jaoks tänane sünnipäeva õhtu , kuidas seda vedad ? Lähen koju , kõigepealt lähen poodi , ostan midagi head süüa . Lähen koju , teen süüa ja magama . Loomulikult , puhata on vaja . Aitäh , Sander , ja juba teisipäeval Valgas ! Aitäh !